No, bájate. No, bájate. Bájate. A ver, que te bajes. ¿Y el perro qué está haciendo? Ya lo agarró de juego. Uno de los grandes temas que tenemos con nuestros perros es que el perro te brinque y te brinque y te brinque y bueno, puede llegar a ser insoportable. Y tenemos que empezar desde esta edad que tiene, va a cumplir 6 meses y brinca, ¿verdad? Le encanta brincar, le brinca a los niños. Aquí hay 2 niños en casa y les brinca y bueno, es un dolor de cabeza y los dueños ya están hasta el gorro. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer aquí? Le vamos a enseñar que cuando brinca, dejo de existir, quito toda la emoción, pero cuando está abajo, hay fiesta. Entonces ella va a ir viendo qué le sirve. Entonces sirve más estar abajo en 4 patas que estar arriba. ¿Verdad, mi amor? Bien, mi vida, fíjate, aprendizaje sin errores. Eso, mi amor, muy bien. Ay, cómo está mi chula. Ay, mírala, qué bonita. Ay, qué bonita, mi guapa. Mírala nada más. ¿Cómo está? Ay, sí, chula hermosa. Ay, sí, sí, sí. Ay, mírala, qué bonita. ¡Qué bonita, mi amor! ¡Qué bonita, mi vida! ¡Ay, sí, mírala nada más! ¡Qué hermosa, mi guapa! ¡Qué hermosa, mi guapa! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Ay, qué tiene! Aunque la invite a subir. O sea, si queremos que no se suban, ni aunque la invitemos a subir. Venga, sí, mi amor. Venga, sí, mi amor. ¡Ay, sí! ¿Quién es mi amor? Poco a poco, ella va a ir relacionando con que si brinco, no consigo nada, pero si estoy abajo, sí consigo algo. Entonces es muy importante reforzar el que tu perro llegue a ti y se mantenga abajo, en vez de que llegue a ti y te brinque. Porque lo que usualmente hacemos es lo siguiente. Ven, mi amor. Ven. Ven. Ay, sí, mi chula. Ay, sí. No, bájate. No, bájate. Bájate. A ver, que te bajes. ¿Y el perro qué está haciendo? Ya lo agarró de juego. Entonces, brinco y consigo algo. ¿Sí viste? Entonces, aquí, ¿qué es lo que tengo que hacer?